Omega
Croeso I addoli yma yn Cersalem ar ail sul yr Adfent. Gobeithio bod chi mor excited am Advent y Nadolig a gyda ni yn tŷ ni. Pwy sydd wedi codi coed y Nadolig? Ys rwy'n wedi codi coed y Nadolig? Wel, da iawn. Good show fan hyn. A pwy sy'n gobeithio gael eira rhywbryd dros yr wythnos nesaf? Ond pwy sy'n meddwl gawn ni eira? Oh, gret. Okay. Da iawn. Mae'n dda gweld bod ffydd yn rhywbeth cryf yma bore yma. So, croeso yma bore yma. Just atgoffa chi, fyddwn ni'n cario ymlaen efo taith yr Adfent sul nesaf, lle fydd Arwel yn arwain, a wedyn pythefnos I heddiw, bydd gyda ni dathliad teuluol Nadolig yma yn y bore, a wedyn yn oedfa carolau gwahanol yn y nos. So mae croeso chi yma trwy mis Rhagfyr yn arbennig pythefnos I heddiw fydd y dathliadau Nadolig mawr yn digwydd. Mae Cari Cersalem heno am 6 eto. A wedyn y coeddiad olaf hefyd yw ar ddiwedd yr oedfa bore yma, ar ôl chi grabio paned o de a coffi cyflym, byddwn ni'n cael cwrdd eglwys byr jyst I rhannu gwybodaeth am rhai pethau pwysig. A bydd e ddim yn hir, jyst rhyw fath o informational cyfarfod bydd e. Dwi ddim yn gyfarfod le fydd rhaid ni drafod a wneud penderfyniadau mawr, ond mae jyst yn gyfarfod I adl chi wybod. Os nad ydych chi yn dechnegol yn aelod, ond yn cyfri Cersalem fel eich eglwys yna plîs arhoswch, mae croeso cynnes I chi aros I fod yn rhan o'r sgwrs. So newn ni anelu I ddechrau hwnna tua 11:15 ar ôl rhoi amser I bawb grabio paned a coffi. So, fel dechrau i'n addoliad ni bore yma, da ni'n mynd I fynd i'r Almaen. Da ni'n mynd I gael blas rhyngwladol i'r Nadolig eleni. A da ni yn y gan cyntaf yma, does dim geiriau, achos basically mae Arwel yn frenin ar gyfieithu o'r Saesneg i'r Gymraeg, ond nid yn gymaint o'r Almaeneg i'r Gymraeg. Felly, da ni just mynd I fyfyrio just gyda'r gerddoriaeth. A mae hwnna'n dda, yn tydi? Da ni diolch I Dduw am eiriau, ond da ni diolch I Dduw am gerddoriaeth hefyd. So, yn y gan gyntaf, da ni just mynd I orwedd nôl mewn i'r gerddoriaeth, yr alaw Almaenig Nadoligaidd yma. A wedyn, ar ddiwedd y can cyntaf, allwn ni gyd godi efo'n gilydd I ganu mawl mewn geiriau hefyd.
Os da chi eisiau sefyll, nawn ni canu am yn gyrraedd. Emaniwel Duw
Doth o flaen I ddiffaf olau, derbyn fawr fy nhar honni. Ti'r unig sydd y deilwm, ti'r unig biau mawr I Dydd gyda nefoedd yn olawn o'i foriant, diwrnod a pechod yn ddi fel y ball. Iesu daeth atom fe anwyd o'i forwyn, fyw yn ein blith yn esiampl I mi. Gaedlaeth yn cnawd a goleuni amlygu, egoniant I ni. Byw I fy nhari, marw i'n hachu, bedrodd fe cario, yn mechod I ffwrdd. Codi i'n cyfiawnhau yn trad a thragwyddo, diwrnod godidog y bydd ef yn dod, godidog di. Fel arweinwyr I fyny Calfaria, diwrnod fe hoelwyd I farw a bren. Gwroedd o ddidus cynefin nadoli, cario ein pethod glanwedwr I wir. Dwylo a cariad na wedi hoelio, ben dros a ni. Byw I fy nhari, marw i'n hachu, mewn bedrodd fe gario, yn mechod I ffwrdd. Codi i'n cyfiawnhau yn rhad a thragwyddo, i'n diwrnod godidog y bydd ef yn dod, godidog di. Codi'n cyfiawnhau y siad a thragwyddo, un diwrnod godidog y bydd ef yn dod, godidog di.
Just yn y canol, ydyn ni just yn cofio Iesu. Dy'r Emaniwel, Duw gyda ni. Trwy mae Israel sydd am hanalltid unig drist iddi datgyddiad Iesu Grist. O can,
Wel, gret. Diolch fawr iawn i'r band bore yma. Oedd hwnna'n yn addoliad hyfryd i gael ni jyst i addoli Emaniwel, sef yn thema ni bore yma. So, Mena, Mena dwi'n gwybod, sydd yn arwain y gwaith plant bore yma. Dwi'n meddwl bod y plant mynd i fod yn dechrau paratoi ar gyfer y dathliad bydd yma mewn pythefnos. Da chi'n mynd i ddysgu can newydd, dwi'n meddwl. So, rhaid ni jyst cael gair o weddi cyn bod y plant yn mynd allan. O Dduw Dad, da ni yn diolch bod ni yn un bore yma yn addoli ti, y Duw sydd wedi dod ato ni. Bendithio bob un ohono ni bore yma, ni'n gofyn i ti roi gwefr y wyrth bod y Duw mawr wedi dod yn faban ato ni i ni o'r newydd bore yma. Llenwa, ni gyd efo dysbryd i mwyn i ni fod yn wir addolwyr i ti a gwneud ni'n ddisgyblion o'r newydd i ti bore yma. Yn enw Iesu. Amen. So, nawn ni jyst cael just munud i chi gael sgwrsio gyda unrhyw un o gwmpas i chi wrth bod y plant yn mynd allan. A jyst atgoffa chi, ar ddiwedd yr oedfa bore yma, ni'n mynd i gael cwrdd eglwys. So ar ddiwedd y gwasanaeth, nawn ni gael paned sydyn a wedyn dod nôl at yn gilydd i sôn am ambell beth. Ac os i chi ddim technically'n aelod, ond yn cyfri Cersalem fel eich eglwys yna, mae croeso i chi aros i'r rhan yna o'r bore hefyd. Na gan ni ffantastig bore yma. Mor dda nes mae llais fi bron wedi mynd cyn pregethu. So mae'n hyfryd. Felly, da ni'n parhau bore yma efo'n taith ni drwy'r Adfent. A thema y gyfres fer yma yw Ai hyn yw'r Nadolig, pwy a wyr. Teitl gan o un o ganeuon, Ryan Davies. Rhai ohonoch chi falle'n gyfarwydd efo'r gan. Falle fyr? Na, oce. Ni'n meddwl canu fe, Tom. Falle bod chi wedi clywed y tinsel ar y goeden, siren yn ynyn. Ie, mae rhywbeth fel yma'n mynd. A mae'n mynd trwy yr delweddau, traddodiadol, stereotypical yma falle o'r Nadolig. A gofyn y cwestiwn, ai hyn yw'r Nadolig? Pwy a wyr? Wel, yn Cersalem beth bynnag, da ni yn edrych ar rhai o'r pethau mae tymor yr Adfent yn gwahodd ni i feddwl amdano a disgwyl mlaen amdano. A bore yma, y thema ydy Emaniwel, Duw gyda ni. So mae gennau ddau ddarlleniad byr i chi bore yma. Un o lyfr y proffwyd Eseia, a wedyn neidio ymlaen i Efengyl Mathew, lle mae Eseia'n proffwydo amdano yn cael ei gyflawni. Felly, Eseia penod 7, adnod 10 ymlaen. Dyma'r arglwydd yn siarad gyda Ahas eto. Gofyn i'r arglwydd dy Dduw rhoi arwydd i ti. Unrhyw beth, does dim ffiniau. Ond dyma Ahas yn ateb, na wna i. Dwi ddim am roi'r arglwydd ar brawf. Yna dywedodd Eseia, gwrandwch, Balas Dafydd, ydy e ddim yn ddigon eich bod chi'n trethu ymynedd pobl heb orfod trethu ymynedd fy niw hefyd. Felly, mae'r meistr ei hun yn mynd i roi arwydd i chi. Edrychwch, bydd y ferch ifanc yn feichiog ac yn cael mab, a bydd y plentyn yn cael ei alw yn Emaniwel. Ac yna neidio i Efengyl Mathew diwedd penod 1. Dyma ddigwyddodd pan gafodd Iesu y Meseia ei eni.
Roedd ei fam Mair wedi cael ei haddo i fod yn wraig i Joseph. Ond cyn iddyn nhw briodi a chael rhyw, dyma nhw'n darganfod fod yr ysbryd glân wedi gwneud hi'n feichiog. Roedd Joseph oedd yn mynd i'w phriodi yn ddyn da a charedig. Doedd e ddim eisiau gwneud esiampl ohoni a'i chyhuddo hi'n gyhoeddus. Felly roedd yn ystyried yn dawel fach i ganslo'r briodas. Roedd wedi bod yn meddwl am hyn pan gafodd y freuddwyd. Gwelodd angel Duw yn dod ato a dweud wrtho, Joseph, fab Dafydd, paid petruso mynd â Mair adre i fod yn wraig i ti, a mae'r ysbryd glân sydd wedi gwneud iddi feichiogi. Bachgen fydd hi'n ei gael, rwy ti roi'r enw Iesu iddo, a mae fe fydd yn achub ei bobl o'i pechodau. Digwyddodd hyn mwyn i beth ddywedodd Duw drwy'r proffwydi ddod yn wir. Edrychwch, bydd merch ifanc sy'n wyrif yn feichiog ac yn cael mab. Bydd y plentyn yn cael ei alw yn Emaniwel. Ystyr Emaniwel ydy, mae Duw gyda ni. Wel, mae'r stori yma yn stori gyfarwydd iawn. Oedd dim lle yn y llety ym Bethlehem. Oedd rhaid i'r cwpl o Galilea ffeindio llety unrhyw le oedden nhw'n gallu i ffeindio. Oedd Mair yn feichiog iawn. A mae Trei Amelia yn gwybod beth ydy i fod yn feichiog iawn dros yr wythnosau diwetha. Oedd y due date wedi dod. Ac oedd dim sôn am labour ward yn Bethlehem. Oedd dim sôn am midwife-led unit. Home birth amdani, neu yn hytrach away from home birth. Ac home birth, nid fel lifestyle choice, fel lot o bobl heddiw, ond dyna oedd yr unig ddewis i gael. Ar fomaint yr enedigeth, dyma'r baban yn cymryd i anadl cyntaf, i sgrech cyntaf i mewn i'r union fyd da ni yn byw ynddo fe heddiw. Wedi eni mewn rhyw fath o stafell gefn neu rhyw fath o ogof. Mae'n dibynnu chybod pa ysgolhaig Beiblaidd ydych chi'n darllen wythnos yma. Ond y pwynt yw, gath ei eni mewn rhywle digon cyffredin. Dyna'r peth pwysig i nodi. Yn ôl y stori gyfarwydd, fe gafodd Joseph a Mair i sort of gwthio allan o'r ffordd i gael yr enedigeth. Ond yn ôl Ken Bailey, awdur un o fy hoff lyfrau i, Jesus Through Middle Eastern Eyes, nid ergyd y stori yn gymaint yw fod Joseph a Mair wedi cael ei gwthio allan o'r ffordd, ond yn hytrach bod ceidwad y llety wedi dweud, wel, sim chi yn y llety, ond dewch i mewn i'n cartre ni. A mae fyna nath yr enedigeth gymryd lle. Falle mae nid y wers yw, mae Iesu wedi cael ei wthio allan o'r ffordd, ond yn hytrach bod Iesu wedi dod i ganol bywyd y teulu penodol yna. A mae'r wers falle yw fod Duw wedi dod i ganol yn bywydau ni. Ond beth bynnag, o rhaid i Joseph a Mair feddwl ar eu traed, mwyn delio gyda'r enedigeth sydyn yma mewn lleoliad annisgwyl. Nathon nhw ddefnyddio preseb i roed Iesu i orffwys ynddo fe. A mae preseb yn swndio'n air mor hardd yn dydy. Ac wrth i ni feddwl am preseb, da ni falle'n meddwl am rhyw fath o Moses basket neis o Motherworld a meddwl am rhyw, dyma sweet and serene. Ond mae Beibl.net wedi mynd yn ôl at yn union beth oedd e, a galw fe'n cafn bwydo anifeiliaid. Dyna lle gath Iesu i roed i orffwys, cafn bwydo anifeiliaid. Yr union math o beth byddech chi yn prynu yn Wednesday. Ac, mae hwnna'n amlwg yn reference i ddim wedi golygu dim byd i bobl sy'n byw yn y dre. Ond dyna ni, felly bod Paul Pendergroes yn deall y well. Oedd yr ystafell oedd wedi gweld sawl llo ag oen yn cael ei dynnu, nawr yn gweld baban
yn cael ei eni, ond nid unrhyw faban, ond y Duw faban. Dyma wyrth. Dyma anhygoel. A mae yna hen stori yn does sy'n dweud bod un o'r astronauts cyntaf i deithio gyda NASA yn dweud, the greatest miracle in human history is not that man stood on the moon, but that God stood on the earth. A dyma sy'n digwydd yn y Nadolig cyntaf yma pan mae Iesu'n dod mewn i'r byd. A dyma da ni fel Cristnogion yn ei gredu. Dyma yw yn cyffes ni yn hymor y Nadolig. I ni'n cyffesu fod Emaniwel Duw gyda ni wedi ymuno gyda'r ddynoliaeth. A bod Duw heb wneud hynny drwy hedfan i lawr o'r nefoedd ar rhyw fath o golden chariot, ond yn hytrach bod Duw wedi ymuno o'r ddynoliaeth drwy gael i eni. Mae wedi dod mewn i'r byd yma yr union un ffordd a nath pob un ohono ni. Mae wedi eni mewn stabl, wedi lapio mewn dillad byder a wedi osod mewn cafn bwydo anifeiliaid. Un o'r pethau mwyaf rhyfeddol am y geni gwirthiol, achos oedd yn eni gwirthiol, ond un o'r pethau mwyaf rhyfeddol am y geni gwirthiol oedd pa mor gyffredin oedd y cyfan. Achos byddech chi'n disgwyl falle yn ôl sort of crefyddau a mytholeg y byd i ddyfodiad Duw mewn i'r byd fod yn rhywbeth anghyffredin a fod yn rhywbeth mawreddog a fod yn rhywbeth sort of hollol goruwch naturiol. Mae yna hanesion am sut mae'r duwiau Groegaidd allegedly wedi dod mewn i'r byd. A na i ddarllen hanes am sut mae Athena, merch Zeus, un o'r duwiau Groegaidd. Athena, the daughter of Zeus, was produced without a mother and emerged fully grown from his forehead. An alternative story was that Zeus swallowed Metis, the goddess of counsel, while she was pregnant with Athena. So Athena finally emerged from Zeus. So rhyw hanesion weird, goruwch naturiol fel na, sydd gan mytholeg y byd ynglyn â sut mae Duwiau'n dod mewn i'r byd. Ond yn ôl yn cyffes Gristnogol ni, da ni'n credu fod y geni gwirthiol wedi bod yn enedigaeth arferol iawn ar ryw wedd. Ond y pwynt ydy, mae hwnna'n dysgu rhywbeth i ni ynglyn â'r math o dduw da ni'n cael y fraint o'i adnabod a'i addoli. Wel, y rhan fwyaf ohono ni, fe ddaeth Duw ei hun allan o groth Mair, yn llawn gwingo, llafur, poen a gwaed, a syrthio bendramwnegol i mewn i'r byd yma. Nawr, I won't bore you with the gory details, ond mae Nedw bach. Nath Nedw llythrenol syrthio mewn i'r byd yma hefyd. Gymaint nes nathon ni misio the moment o'i enedigaeth e. O'n ni in deep conversation gyda mam Mena, oedd y midwife yn cymryd notes neu rhywbeth, a Mena'n dweud, mae Nedw wedi dod, ac oedd Nedw ar y llawr. We sort of missed the moment. So, yeah, sorry, fi wedi rhoi bach on o'r gory details fan'na falle. Fi fach bod Mena ddim mewn bore yma, neu byddai'n edrych yn flin arno fi nawr. Ond rhyfeddod y peth yw, dyna sut na Duw ddod mewn i'r byd. Y Duw mawr, pwerus, sy'n dal y bydysawd yma, efo gilydd, wedi syrthio mewn i'n plith ni mewn ffordd ddigon tebyg. A dyma nath y broffwydo amdano fe. Mae holl broffwydolaethau yn cael eu cyflawni wrth i Dduw, Emaniwel, gael ei eni o ddynes. Mae'n dweud y bydde y Meseia pan fydde fe'n dod yn cael ei eni o wraig. Ond hyd yn oed wedyn, byddech chi'n disgwyl falle bydde Duw yn cael ei eni o wraig o statws, o wraig posh falle. O gefndir felly mae brenhinoedd yn dod. Dwi'n joio cyfres diweddara Crawn ar hyn o bryd. Dwi'n gweriniaethwr ydw i,
ond dwi wrth y modd yn watcho'r Crown, rhywun fath, a pawb arall. Ac a rhyw grandrwydd felly, ydych chi'n disgwyl, fysa brenin brenhinoedd falle yn dod mewn i'r byd. Byddech chi'n disgwyl fydda Duw wedi cael ei eni mewn palas nid ogof. Y bydde yn cael ei eni i ferch oedd yn perthyn i deulu posh. Merch fydde'n ferch i arweinwyr pwysig Jerusalem neu rhywle ar y pryd. O fyd, fel na mae brenhinoedd fel arfer yn dod, ond nid yn ôl stori Duw. Mae stori Duw yn wahanol, mae stori Duw yn subvertif. Mae fe'n troi yn holl syniadau ni o be ydy mawredd, be ydy pwysigrwydd ben i weired. Mae'r proffwydi yn dweud y bydde'r Meseia yn fab i Dafydd, yn dod o linach brenhinol Dafydd, a dyna pam bod gymaint o ddechrau Efengyl Mathew a Marc yn rhoi genealogy Iesu mwyn dangos i fod yn dod o linach y brenin Dafydd. Ond eto, fod Joseph a Mair o linach brenhinol Dafydd, dydyn nhw ddim yn frenhinol yn ei ffordd. A mae yna wers fyna yn does. Sef nid yr allanolion sy'n bwysig, ond be ydy y sylwedd. Fod Joseph a Mair yn dod o linach brenhinol, doedden nhw ddim yn frenhinol. Neu doedden nhw ddim yn mynnu statws. Mae bron fel tase Duw yn trio dweud rhywbeth wrthyn ni fan hyn, ynglyn â pwy yw a be mae fe amdano. Mae holl hanesion yr Efengylau o enedigeth syml Iesu. Mae'n ffoi wedyn fel ffoadur i'r aifft. Mae nhw i gyd yn dweud rhywbeth i ni ynglyn â natur Duw a natur ei deyrnas e. Mae'n dweud wrthyn ni fod Duw wedi nid unig dewis dod mewn i'r byd yma, ond mae wedi dewis cymryd ochr a gwneud ei le ymhlith ar tlawd a'r bregus yn y byd yma. Felly yn hymor yr Adfent, da ni'n cyffesu fod Iesu yn fab Mair. Da ni'n cyffesu fod Iesu yn fab Duw, a drwy hynna, da ni'n gallu gwybod rhywbeth am y math o Dduw da ni'n cael y fraint o'i ddilyn a'i adnabod. Achos os yw Iesu yn Dduw, da ni'n gallu gwybod rhywbeth am y math o Dduw da ni yn ei addoli. Duw sydd yn holl alluog, ond eto'n dewis bod yn fregus. Duw sy'n dal yr holl allu dwyfol at ei gilydd, ond eto'n dewis y cyfyngiadau sy'n dod efo bod yn ddynol. Duw sydd uwchlaw popeth, ond eto'n dewis cyfranogi o'n dioddefaint ni. Duw sy'n frenin teilwng, ond eto'n mynd yn ffoadur digartref. Duw anfeidrol sy'n dewis gwagio ei hun. Duw sy'n dod fel dyn. Duw sy'n dod yn dlawd a cyffredin. Nawr os ydyn ni yn cyffesu fod Iesu yn Dduw nadolig yma, Emaniwel Duw efo ni, yna, da ni hefyd yn dweud rhywbeth am Dduw drwy ddweud fod Iesu yn Dduw. A mae hwnna'n gorfodi ni falle i ailfeddwl sut da ni yn deall be ydy i fod yn bwysig. Be ydy mawredd, be ydy gogoniant, be ydy brenhiniaeth. Mae'n gorfodi ni falle i roi lawr syniadau'r byd, rhoi di lawr falle'n syniadau a misconceptions ni yn hunain ynglyn â beth ydy'r pethau yma. A cymryd ymlaen brenhiniaeth a teyrnas Iesu Grist sy'n troi yn byd yn syniadau pob un ohono ni ben i weired. Nawr mae yna rhywbeth, dwi'n meddwl, ironic am frenhiniaeth
Iesu Grist. Mae bron fel bod Duw yn chwarae gyda ni. So mae'r angylion yn cyhoeddi fod Iesu yn frenin. Mae'r doethion maes y law yn dod a rhoddion iddo fe sydd yn symbolau i fod yn frenin. Ond mae bron fel bod hwn yn rhyw fath o eironi dwyfol gan Dduw fel hyn. Mae yna rhywbeth paradoxaidd iawn am Iesu fel brenin. Mae wedi eni mewn stabal nid palas. Mae wedi cael coron o ddraen nid aur. A symbol mwyaf i deyrnas ydy nid y crown jewels, nid rhyw gastell mawreddog neu palas fan hyn, ond yn edrych croes Rufeinig. Symbol mwyaf arhosol teyrnas Iesu Grist yw bod wedi cochi yn o leiaf yn ôl safon y byd. Hynny yw, mae brenhiniaeth Iesu Grist yn tynnu y ryg oddi tan o holl syniadau'r byd yma o beth yw ei fod yn bwysig a beth yw brenhiniaeth a beth yw pŵer. Ydy mae Iesu yn frenin, ond mae e'n frenin gwahanol iawn i syniadau'r byd o frenin. Pa mae brenin y brenhinoedd yn camu allan ar lwyfan hanes, dydy'r brenin ddim cweit yn ffitio'r bil yn ôl safon y byd. Mae bron fel bod nhw wedi mynd yn wrong yn y casting proses. Ond eto mae Duw yn gwneud statement. Dydy Duw ddim wedi gwneud camgymeriad. Mae Duw yn dweud rhywbeth amdano fe ei hun mwyn cyrraedd a'n caru ni. Mae Duw yn dweud rhywbeth amdano fe ei hun mwyn troi y byd yma ben i weired. Daeth Iesu gyhoeddi a dangos teyrnas oedd yn wahanol iawn i holl deyrnasoedd yr Aifft, Babylon, Rhufain, Prydain, America, Cymru. Beth bynnag yw teyrnasoedd yn byd ni, mae teyrnas Iesu yn troi ben i weired. A ni'n gwybod hyn, jyst un hanes sydyn wrth basio am y disgyblion. Mae yna hanes bron a bod comical am y disgyblion yn trafod o pwy fydde'r mwyaf yn heyrnas Iesu. Chybod, jyst fel chi'n gallu dychmygu pobl heddiw yn joslo, tybod, pwy fydd y mwyaf yn tîm pêl-droed Cymru yn cwpan y byd? Pwy fydd, neu chi'n gallu dychmygu fel gwleidyddion nawr, pwy fydd y mwyaf yn y llywodraeth nesaf? A'r disgyblion yma, pwy fydd y mwyaf pan fydd teyrnas Iesu yn dod? A'r hanes o Efengil Marc pennod 10. Felly dyma Iesu yn ei galw nhw at ei gilydd a dweud wrthyn nhw, dych chi'n gwybod sut mae'r pwysigion sy'n llywodraethu'r cenhedloedd yn ymddwyn. Maen nhw wrth ei boddau yn dangos ei hawdurdod ac yn ei lordio hi dros bobl. Ond rhaid i chi fod yn wahanol. Rhaid i'r sawl sydd am arwain ddysgu gwasanaethu. A phwy bynnag sydd am fod yn geffyl blaen, fod yn was i bawb arall. Mae dyfodiad Iesu'r byd fel baban bregus yn gorfodi ni i aildiffinio beth ydy i fod yn fawr. A fel Cristnogion, os nad a ni yn gadael i'r wyrth yma fod y Duw pwerus wedi dod yn fregus, os nad ydy hwnna yn newid y ffordd da ni yn meddwl ynglyn â beth ydy i wasanaethu, beth ydy i fod yn bwysig, beth ydy i wasanaethu eraill, yna da ni ddim wir wedi cael yn gwefreiddio gan wyrth y Nadolig. Mae'r Nadolig yma i ddod â llawenydd i ni ydy, ond mae hefyd yma i'n herio ni i ailfeddwl ynglyn â pob dim. Nid at y brenhinoedd, nid at y tywysogion, ddim hyd yn oed at arweinwyr crefyddol y dydd, y datguddio Duw ei hun gyntaf. Ond ddaeth at y bobl gyffredin. Ac oedd Mair wedi canu am hyn yn ei chan chwyldroadol yn Luc 1.
Can Mair. Mae wedi cymryd ei hawdurdod oddi ar lywodraethwyr ac anrhydeddu'r bobl hynny sy'n neb. Mae wedi rhoi digonedd o fwy da i'r newynog ac anfon y bobl gyfoethog i ffwrdd heb ddim. Mae chwyldro yn dechrau yn Bethlehem. Oedd Mair yn canu amdano fe. Da ni dal yn hiraethu i weld e'n llawn. Mae hwn yn newyddion da i'n yneidio ni'n bersonol, ond mae'n newyddion da i fyd sy'n yn sychedu am ddyfodol gwell hefyd. Pan ddaeth Iesu mewn i'r byd, fe lansiwyd mudiad tanddearol newydd oedd yn tynnu'r carpet oddi dan holl bwerau'r byd yma. Oedd dim rhyfedd bod Herod yn nerfus. Oedd yr hen frenin a un troed yn y bedd. Oedd e'n gweld fod dyddiau i deyrnas wedi i rhifo. Ac oedd e'n gweld fod y gwir frenin wedi cyrraedd. A bydde teyrnas y brenin yna ddim yn dod i ben. A beth sy'n anhygoel yw bod gwir rym y brenin Iesu oedd ei ostyneidrwydd a'i freider, ei vulnerability fe. Ac dwi'n meddwl oedd Herod yn gwybod hynny. Achos bydde fe'n hawdd i frenin cryf ymosod ar frenin cryf arall yn bysau. Ond oedd Iesu yn wahanol. Fydde sut wyt ti yn tanseilio awdurdod rhywun sy'n jyst yn agor i hun yn allan i fod yn fregus a vulnerable. Os mai Duw oedd hwn, dyma sut un ydy Duw. Duw gyda ni. Yr union Dduw da ni i angen. Nawr dwi'n licio tymor y Nadolig. A nid, obviously, dwi'n licio'r bit o Twrci and all that. Ond mae just y wyrth yma bod y Duw mawr y pwerus wedi dewis vulnerability i fod ag achub ni. Just yn llorio fi pob blwyddyn. Mae'r wyrth yma fod gyda ni frenin sydd wedi dod i ddechrau chwyldro i ddod â cyfiawnder i fyd sy'n sychedu am ddyfodol gwell yn llorio fi bob blwyddyn. A dwi jyst yn gobeithio yn hymor yr Adfent, Lenny, byddwn ni gyd jyst yn cael yn ail-wefreiddio gyda'r gwirionedd yna, da ni yn cael atgoffa honno fe bob Nadolig. Fod Iesu yn fawr fel Duw, ie, ond bod e hefyd yn fawr fel dyn. Fod Iesu mor bwerus ar ei orsedd, ond bod e mor agos ato ni hefyd fel baban. Cyn i'r tîm addoli ddod fyny i orffen yn haddoliad bore yma, da ni'n mynd i wylio ffilm nawr. Mae hwn yn ffilm, mae'r rhan fwyaf ohonoch chi wedi gweld o'r blaen. Mae'n ffilm nathon ni roi at ei gilydd pan oedd Cadog yn chydig wythnosau oed. Ac felly, dwi'n cofio flwyddyn yna i fi a Mena oedd sort of gwirth yr ymgnawdoliad yn fwy real i ni na fi oedd erioed o blaen, achos bod ni wedi cael plentyn cynta. Ac i ddeud y gwir, mae'r ffilm 2 funud yma gan Mena yn dweud lot gwell na beth dwi'n newydd fwydro amdano am kwarter awr. So, gobeithio gewch chi gael eich cyffwrdd gan y ffilm yma cyn bod y band yn dod fyny. Wrth edrych ar y preseb, beth weli di? Y darlun bach twt o'r baban yn cysgu, drama ddiniwed a nwyldeb y cast, neu frenin cyfiawnder yn cyffwrdd ein llanast. Mae'r stori ar gardiau yn llawer i lan, a'r gwir rhy ryfeddol i'w ddweud yn ein can. Daeth Iesu i brofi'r poen a'r camdrin, i achub byd bregus, daeth yn fregus ei hun. I fam sengl nid i deulu saff y doth,
a holl rym y cosmos yn cicio yn ei chroth. A Joseph yn rhoi ei ymddiriedais, daeth gorchymyn i gyfri'r holl ymerodraeth a llunio cofrestr i'r pwerus arlywydd o'r bobloedd dan fawd. Ydy o'n swnio'n gyfarwydd? Y gwartheg yn udo a mair yn ochenaid, a'r gwaed ar y llawr yn gymysg ar llaid. Y cyfan yn addo y cymod ar groes, a heddwch y nef i bobl mewn loes. Dyma Dduw yn gwasgu eich bys yn ei ddwylo, yn dewis pobl fel ni i ofalu amdano. Y pŵer sy'n dal y byd at ei gilydd, yn dewis dod yn wan i ddeall ein cwylydd. Yr un a ddywedodd, bydded goleini, yn dewis gweld dim, ond ychydig fodfeddi. Rhoi ei allu a'i nerth, y cyfan o'r neilltu, a dewis gweld byd trwy lygaid babi. Oherwydd y methlem, fe ddaeth y gair yn gnawd, brenin brenhinoedd, yn noeth ac yn dlawd. Yn un ymhlith miloedd yn ffoi nerthu draed, a milwyr croch Herod yn dair am ei waed. Achos mae teyrnas Dduw yn un pen i weired, yn lledu trwy gariad yr un ddaeth i'n gwared. Yng ngolwg y byd mae'r cynllun yn ffôl, ond fel baban ddaeth Duw i gymryd ei fyd yn ôl. Diolch Rhys a diolch Menna, sy'n awrsio. Da ni'n just gorffen hefo'r un can ola, so os da chi eisiau sefyll, na ni canu hem yn gyda'r.
gras hefo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a cymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.